yakhe andazi ndizawuphendula ngubani. Kwizinto zonke azishiyileyo kum le yakhe ishiyanga zininzi ke into nokuthi andithi uzishiyile ezinye ndazibona ziyandisebenzela. Ke ndakuhlekisha omnye umntu apha izolo ngazo ndathi uzundiqale nje umakhulu akuntshiye into ethile iwesi uyolala andaqhubekeka. Ndibizelwe ke le topic yoba called to lead with purpose. Ubiziwe okanye ubizwa ngenjongo yoba uzoba yilida. Ubizelwa i-purpose. Benocaphuna nje kulaa ncwadi ndenzele into yokuba ndihambe ndibeke i-stopwatch apha soba imizuzu indaba emininzi ibe mbalwa ngokwetopic le. Ndabona khona itopic elandelayo kulaa ncwadi yezenzo zabapostoli uchapter 6 verse 3. Ibhalwe ngesixhosa ke apho qale inkathazo. Uzenzo zabapostoli chapter 6 verse 3. Manikhathaze khakhaza ntsiya. Ifundeka ngolu hlobo uverse 3 phaya. Khangelani ngoko bazalwane amadoda kuni abesixhenxe anyonele ukulunga ezele umoya oyingcwele nabubulumko esiyakumisela lo msebenzi ke thina siyakuzingisa emthandazweni. Konyulwa inkokheli kuthiwa zonyuleni ezinkokheli zizesixhenxe. Biblically ke akuthethwa ngoomama xesha elininzi. If kuza konyulwa kuthiwa nyulana amadoda abenga, amadoda aphuma aye emfazweni, amadoda aguqa athandaza. Ndizamxolela ke kwesini kodwa ndizosebenzisa mna ezisini because apha kufuneka kunyulwe abantu abayi-7. Kuthiwa after la-7 iniswe apha thina abanye ke ngoku sizawubathandazela, sizawubagcina emthandazweni. Mandimke phaa eBhayibhileni ndize kule ndibizelweyo apha. Ndijikelezile Brother Mtaki ndakhangela ndafumana into yokokuba yintoni leader? What is a leader? Ndema apho ndakhangela uba what is a leader? Ndakhangela into yokokuba i-leader is a molder. A leader is a molder. Njengokuba i-leader iyi-molder. Yintoni yona i-molder le? I-molder, xa sithi i-leader ibe yi-molder, meaning i-molder doesn't look for consensus, but i-molder yenza i-consensus. Ngamanye amazwi, i-leader ngumntu ongazumane ekhankaza into yokokuba phenduleni ndivoteleni ndibe yi-leader, kodwa izenzo zakhe zizo ezibiza abantu. That means akabizi bantu yena, zizenzo zakhe ezibiza abantu. Hey, ndothuka apha bawungasothi ndothuka ndaqokelela bendifuna ukwenza islide phaa andabona ndawo ndathi kuni ndizawube se babikwa ndithule ezibhaluni
umuntu nomuntu aziphicaphele eyakhe ibhalwe aze angixelele ngoba eyakhe ibhalwe kuwo ngoba ungayinyengeza mhlawumbe ungomnye uzazisola ekugqibeleni dathula ezobhaloni inkinga yokuba mhlawumbe uzazisola ekugqibeleni izenzile ezibhaloni abakele umuntu asekhambelelida ezawuseva with purpose sathi zawufunda leya ngozakutshela yona ngathi sikhangela ilida edecisive sikhangela ilida edecisive meaning sikhangela ilida ekwazi ukuthatha isigqibo isimele isigqibo sakhe sikhangela ilida ke ngoku edecisive salapha decisive sathi okwesibili sikhangela ilida compassion meaning awilida funeka ukhangele ube so impact ukwazi ukumamela umuntu xa efika elikingxelo yakhe into yokuba ngeke yena sicela yindlu yathiwa ube ilida uthi masihlale phansi sizingise emthandazweni sakhangela enjalo sabuya ibangenya anizobetha ngobungo uphethe ibhaluni ngabafundeleyo ancedisa besingesini yes sakhangela ilibambe kenze so sakhangela ilida ezawukwazi into yokuba aba aseka nge-learning agility meaning during circumstances odibana nazo umuntu oqhubayo eyazi le nto uba indlela iyahamba i-difficulty sakhe iphele kodwa xa uyilida funeka uyazi into yokuba amava wakho axelela uba masiphume siyephi ngokuba kukho abantu abakulandelayo ngasemva khangela ibhaloni ibhaloni ayibhalwanga yakho thank you ndakuxelela watheni ingabhalwanga yes sikhangela ilida integrity meaning you must have some morals how you lead must have some morals how you lead kwenzela into yokuba nabantu abalandelayo ngasemva bayibone into yokuba uhamba njani wena as a leader remember how you leader kukho abantu abangazizi-followers zakho kodwa wena funeka ube yilida yakho although they are not your followers but wena funeka ube yilida yakho so uzivule izandla zakho because of integrity ke uhamba ne-honest be-honest kubo oyenzileyo kulo nakulo nto yenzi because of that integrity because of that integrity ke ahambe no-respect funeka ube nentlonipho ke leaders ezinentlonipho communication. Remember, don't take a decision. Don't take a decision, then sit down. Communicate. Consult. There are a lot of means of communication. I start studying how to agility. We take away the warning. We take not to know why. Consult because of communication. Indeed, I am communicating. Because the information I speak with now is informative.
Moses ayigqokonyolo ithathwa phambi nandawo utshayina isithuthi sisho ukuthi utshayina ayidiphele communicate noThixo ukuthi ufuna ngenze intoni waqala communication wathi le communication yakho izokhuluma iyiphethe apho uthi ngiyakona napha ufike njengabe isifungo ucommunicate nabantu bakho khona sephethe ibhaloni ungafinayo. Thank you. Yes, ungangothi yakhe is quiet ayibhalwanga mamela why ingabhalwanga sometimes we leader that is this stop quiet something more uzokwazi umame ayibonanga nje ibhaliwe lebhaloni it be quiet siphendula nantoni na efika kuwe linde into endaweni right. Can I get yours please? Ndingakhulukela mhlekazi obantu bale kafu ibhaliwe influence kami leader influence abantu kami leader influence abantu kami leader ungabi leader nje engazo influence abantu. Leader ngena vision kami leader fleko be vision we influence abantu towards the vision. Ngingabuza abantu abathile vision ibhaliwe phaya our church is a visible church because we have a vision. We have a vision. Ithi abo abantliziyo zithukileyo siwe nabo emadolweni because we have a vision. How many leaders setting goals ba yeah vision akaphelelanga phela funeka uyazi ba you set the goals uba siya ukhona osaphethe nange awuwona ngale ngayo nange ibhale courage coming leader we have must have a courage coming leader noma suziva manamandla ayetha ekhalisa lonke lapha phambi kwakho sulila ngomkhamente sulila ngomvice ufika umuntu kale uline wena qha you must have a courage uyayiva ukuthi mntakwethu noma kunjani sizawuwela apha kuzobe kumphanga kuwe kawilida ekhalisa lonke ukuthi mamela ungakhulu wakho usaphila ungakhulu kabakhulu wakho nayo usaphila ingaba samlilela uthi nangona kunjalo uthi ukhona usaphethe ibhaloni apha kule bhesi ukhama imold bengingathetha ngemold aqala ngathi yiyona smold ungakhangela abantu bakhangele ngezenzi bahambe hlezi incedise apha kutsho kumlwa abantu abayiseve abantu baphethe ibhaloni abayiseve ngicela baphakama phakathi only 7 okay ngakabeka amanzi khona balapha nokhangela leli uphakeme only 7 ithi ke ngokunancwadi phaya ubonile into yokuba isizwe sakawayuda siyakhula uzohambe ngayo la ncwadi ezenzo ithi sibonile izenzo isizwe sakawayuda siyakhula kwintala ukhona umuntu sele ekhokhela aba ukhona umuntu okhokhela aba ya kuthiwa ncwadi ukhona umuntu okhokhela aba ya ithi la ncwadi ke ayenza inga ngayo ithi abantolokazi ababona bakhokhela aba ingethama zona zikhokhelwa aba ilento athi nyula ke ngoku abesiqhele abazakhokhela abo bantu abangezikhokheli
Sangeli Bogi. Ezinye vision interpret influence. Kwakhangela bajongwa. Ithe kamjonga uyasethi kamjonga phaya kwangena kwesifano. Kwangena kwesifano. Ithe kamngena kwesifano. Kwakhangela into yokuba bonke abantu abazawukulapha abantu abanezinto abantu abaqheleyo bafumana izinto abakwesifano. Bafumana izinto abakwesifano. Bafumana into yokuba abanamadoda sakhangelayo apha khangela abantu abane-influence abantu esibonayo into yokuba zonke ezi zinto funeka ithi umntu kasimkhangela sibone into yokokuba ingubo uyambethe le ngubo umntu okwazi udisayida phakathi kwesizwe esimonyelela sona ende umntu okwazi ucommunicate onyulwa loo madoda wonke onyulwa loo madoda kwathiwa nina ke ngoku ngenxa into yokuba nithobele umthetho nizawukhokhela ingedama yesi sikangelelide ezinjalo thina sikangelelide ezinjalo thina sikangelelide ezinjalo thina nina ke abaphethe i-balloons nina abaphethe i-balloons nina abaphethe i-balloons nina abaphethe i-balloons nina abaphethe i-balloons izilida nina abaphethe i-balloons ibhaliwe ingabhalwanga singanezinye thangela izilida ezinjalo athi umathi number 4 now Mameladi kukho lenkokheli u-L u-K Junior abanye bazaba lost kancane ML Junior uMartin Luther King Junior uthi kawulide Martin Luther Junior uthi kawulide uMartin Luther uthi kawulide you must fly kawulide you must fly kawulide you must fly ukhangelele yakho ndawusibe nomehluko ukhangelele yakho nomehluko uthi kawulide you must fly. If you can't fly, run. So what is it? But if you can't fly, run. Yes. If you can't run, walk. Yes. If you can't walk, crawl. But keep on moving. Amen.